قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, Аллагь буюрса, бугюнгю насигьатыбыз васият этмекни гьакъындан болажакъ. Васият деген затны уллулар айта туруп биз кёп эшитгенбиз, къардашлар. Бу васият деп айтагъан сёз бизге араб тилден гелгендир. Васиятун деп айтагъан сёзден таба. Араб тилде тувра, араб тилде гелген тувра маънасын айтсакъ, бу сёзню исалун, ай, етишдирмек деп айтагъан маънасы бардыр. Адамны, мисал учун, яхшы мурадына етишдирген кюйде. Мисал учун, адам дюньяда намаз къылса, ораза тутуп, закат чыгъарып, гьажны къылып, гьар бир Аллагьу Таала айтгъан ишни этген заманда, Аллагьу Таала ону ахыр къыямат гюн болгъан заманда яхшы мурадына етишдире. Шу етишдирмек, шу маънадан араблар шугъар, васият деген сёзге шу маъна береди. Амма шариатда огъар берилеген маънасын айтсакъ, гьар бир сёзню эки тюрлю маънасы бола чы дагъы, къардашлар. Тувра араб тилде ва шариат маънасы. Шариат маънасын айтсакъ, تبرع بحق مضاف لما بعد الموت деп айтды. Ай, бу сёзню маънасы, адам оьзю сав заманында берсин деп айтып, оьзю гёрсетген малны оьлгенден сонг васиюсуну ихтиярына бере. Ай, васият язып, адамгъа тапшурасан, шу мен язгъан васиятны яшавгъа чыгъар деп айтып. Шу васият деп айтып эсгерип геле шариат маънасы. Васият, къардашлар, оьзю шариатда къатты суннатдыр. Адам оьлгенден сонг адамны малы экиге бёлюнедир, къардашлар. О адамны малы бирисине айта фараиз маллар деп айтып эсгерип геле, бириси пайына васият маллар. Гьали фараиз мал не затдыр деп айтып сорав салып, къардашлар, Аллагьу Таала оьзю тийишли гёрюп, оьлюню артындан къалгъан адамлагъа гёрсетген, тийдирген малгъа фараиз мал деп айтып эсгерип. Мисал учун, адам уьюню ичинде бары да малын опись имущество этип, къашыкъ, тишгерли, артыкъ отдельно уьюню багьасына чыгъарып, о бары багьаланы бир-бирине къошгъан заманда, мисал учун, 3 миллион бола буса, шо 3 миллиондан эки пайы, 2 миллионну оьлюню артындан къалгъан адамлагъа тийген пай. Аллагьу Таала кимге нечакъы тиймеге тарыкъ, Къуранда оьзю баян этип халкъгъа билдирген. Къатынына шунчакъы тие, уланына шунчакъы тие, атасына мунчакъы тие, яшына, къызына мунчакъы тие деп айтып. Шу Аллагь оьзю гёрсетген, тиеген пайгъа, шу малгъа фараиз мал деп айта. Гьали бугюн бу темагъа биз сугъулмайбыз. Амма къалгъан бир пайы, уьч пайдан бир пайы, мисал учун, 3 миллион буса общий имуществосу, шо 1 миллионну бир пайы васият мал, къардашлар. Шу васият малны уьстюнден васиятны этеген кюйню гьакъындан бугюн сёйлежекбиз, къардашлар. Васият этмек учун дёрт зат болмагъа тарыкъ. Биринчиси, васиятны язагъан адам болма герек. Бир. Экинчиси, сен этген васиятны тапшурагъан адам болма герек. Васиюсу болма герек. Эки. Олар, мен васият яздым, сагъа шуну тапшура тураман деп айтып, огъар тапшураса, о да, олар, мен къабул этдим сен тапшургъан васиятны деп айтып, сен оьлгенден сонг сен язгъан затны мен яшавгъа чыгъараман деп айтып, васиюсу да болма герек. Эки. Уьчюнчюсю, васият этмек учун малы да болма герек. Дёртюнчюсю, васиятны этеген къайдасы да бола, къардашлар. Шу дёрт зат булан васият боладыр. Амма васият этеген кюйню гьакъында эсгерсек, уьч къайдада ярай васият этмеге. Бириси авзу булан айтып бола васият. Мисал учун, أوصيت له بكذا. Мен пуланча адамгъа васият этемен, мисал учун, уьюмдеги машинни берсин деп айтып. Авзу булан этмеге де ярай васиятны. Васиятны ярай дагъы да этмеге кагъызгъа язып. Кагъызгъа язып васият этсе де васият болады. Уьчюнчю къайдасы васият этеген кюй, сёйлеп болмайгъан тилсиз адам бармакълары булан адам англайгъан кюйде васият этсе, сёйлеп, тилсиз къайдада сёйлеп. Шу тилсизлени де васияты боладыр, къардашлар. Амма васиятны лап да яхшы къайдасы, Гьали къыйынына эки шагьат да васиюсю де болгъандан сонг, авзундан айтып, авзундан айтгъан затны кагъызгъа язып, зафиксировать этип, сонг васиюсгъа, ола, мен сагъа тапшура тураман, сен мен оьлгенден сонг мени васиюсюм де болажакъсан, мен шу язгъан васиятымны гьали халкъ арагъа да чыгъып, билдирмеге билдирип, яшавгъа чыгъарасан деп айтып, шулай тапшурмакъ, шу лап да арив къайдадыр, къардашлар. Я айтмагъа айтып авзундан, ва къолундан язмакъ. Бир-бир ерлерде гёрген эдим, къардашлар, айрокъда бу мычыгъышланы арасында бола, адам оьлюп, жувуп, тазалап, намазлар къылып, уьйден чыкъгъынча алдын абзарда алып шо кагъызындан васиятны охуйгъан кюю бола. Шолай этсе, дагъы да арив болур, къардашлар. Васият сав заманында язылагъан затдыр, къардашлар. Васиятны язмакъ булан адамгъа кёп пайдасы бар. Ибну Мажагьдан гелген гьадис, токъташгъан гьадис, къардашлар. Онда булай язылгъан: адам васиятны язмай къойса, Аллагьны янында болагъан уллу саваплардан адам къыркъыла, уьзюле, магьрюм къала деп айта. Эгер де инсан оьзю сав заманында васиятны язса, шулай язып оьлсе, шо адам Аллагьны ёлунда оьлген адамдыр бир, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сюннетини уьстюнде оьлген адамдыр эки, шо адам Аллагьдан къоркъгъан адамдыр уьч, шо оьлеген заманда иманы шагьадатына, иманы булан оьлежек дёрт, ва Аллагьу Таала шо адамны гюнагьларын гечер, эгер де оьзю сав заманында васият язып, васияты бар кюйде оьлсе. Гёресиз, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бизин нечик сюйме тарыкъ. Сав заманында сав адам оьзюне гьайын этмекден къайры, оьлеген заманда нечик оьлмеге тарыгъыны гьакъында айтгъандан сонг. Эгер де биз гюнагьларыбыз да гечилип, Аллагьны да, Пайхаммарны да, Аллагьдан къоркъгъан гьалда иман шагьадат да гелтирип оьлсек, бизге дагъы не зат тарыкъ, къардашлар? Шу васият язмакъ булан биз шу муратлагъа етишгенден сонг. Васиятны язагъан заманда, къарт болуп тёшекге гирген заманда, шу гьалгъа чыкъгъынчагъа артгъа тебермеге тарыкъ тюгюл, къардашлар. Васиятны нечакъы бола буса да тез язмагъа. Башгъа оьзге гьадисде геле, къардашлар, адамны къырыйында васият язар йимик малы бар буса, байлыгъы бар буса, бир гечени яда эки гечени де йибермесин шо адамны. Оьзюню къырыйында, башлыгъында васияты болуп тюгюл эсе. Ибну Умар разияллагьу ангьу айта, шу гьадисни эшитген заманда бир гече де гетмеди мени къырыйымда васият болуп тюгюл эсе деп айта. Васиятны неге тез язмагъа тарыкъ деп айтып, дагъы да сорав бермеге боласыз, къардашлар. Неге тюгюл эсе, мисал учун, адам васият да язмай, жагьиллей оьлюп къалса, о адамны артында етим яшлар къала. Етим яш бар абзарны, тазиятда етим яш бар абзарда ашны ашамакъ гьарам. Неге деп айтып сорасагъыз, о малны есиси оьзю сав заманында васиятны язмагъан саялы, мени малымны оьлген сонг артымда къалгъан адамлагъа, мисал учун, тазиятгъа гелген адамлагъа ашамагъа мен гьалал этемен деп айтып, шо оьлген адам васиятны язмагъан саялы, шону малын шо адам оьлген сонг тазиятгъа гелген адамлар ашама гьарамдыр. Бу бир яны. Экинчиси яны, артында къалгъан етим яшлар бар. Оьлген адамны малы етимлеге къала чы дагъы. Артында къалгъан етим яшлары бар. Шолар гьакъылы балыкъ болмай туруп, гьалаллыгъын берип болмай, гелген адамлар ашасын деп айтып. Неге? Яшлар гиччи заманда малын сюйген кюйде харжлап болмай чы. Неге болмай? Неге тюгюл эсе, тарыкъ, тарыкъ тюгюл ерге харжлап къоймагъа болагъан саялы, гьакъылгъа токъташмагъан саялы, 14 йыл 7 ай болмай туруп, гьакъылы балыкъ болмай туруп, о яшлар да гьалаллыгъын берип болмай. Муна шулай затлар болмагъа болагъан саялы, алдын жагьил заманында васият язып, 14 йыл 7 ай болуп, башлыгъыны тюбюнде болмакъ тарыкъ, къардашлар, васият. Дагъы да васиятны язмакъ булан ондан къайры дагъы да башгъа пайдалары бар. Адам васият язмакъ булан ахыратны гьакъында ойлашма башлай. Ола, бу мени васият кагъызым, бу васият кагъызым. Мен оьлген сонг олай этесиз, булай этесиз деп айтып язма башлагъан заманда адам уже ойлашма башлай. Бакъ, мен къабургъа да ятажакъман. Мункар Накир уьстюме гележек. Аллагьны алдына токътажакъман. Магьшар майданына токътажакъман деп айтып, адамны ойгъа, пикругъа сала васият язмакъ булан. Муну шулай яхшы яны да бар, къардашлар, васиятны. Дагъы да васият язмакъ булан ону дагъы да яхшы башгъа янлары да бар. Мисал учун, васият язмакъ булан биз оьзюбюзню артыбыздагъы яшланы имангъа, исламгъа, динге чакъырабыз. Олай нечик бола, васият язмакъ булан яшларыбызны динге чакъырмакъ деп сорав берме бола. Гьали, мисал учун, шунда токътагъанлагъа, гелгенлеге сизге айтайым. Оьлген атагъыз, анагъыз, шоланы бир 5 минутгъа Аллагьу Таала магъа гёрмеге къойса, дюньяны ичинде бар-ёкъ малын да, матагьын да мен шо гёрмек учун бережек эдим деп айтып, къайсыбыз да айтар эдик, къардашлар. Неге? Неге тюгюл эсе, атасы, анасы оьлген заманда атасын, анасын сагъына. Шолар сагъынгъан заманда шолар не айтса этер эдик деп айтып адам ойлаша. Адам оьзю сав заманда васиятын язса: «Гьей яшым, балам, сен Аллагьдан къоркъ, ички де ичме, сигаретни тартма, Аллагь да, Пайхаммар да айтагъан ёлунда юрю, уллу имамланы ёлун къатты кюйде тут», — деп айтып биз васият язсакъ, оьлюп 5 йыл, 10 йыл, 15 йыл гетген заманда артыбыздагъы яшларыбыз атабыз, анабыз язгъан затны охуп къарайым деп айтып охугъан заманда, шонда ата-анасы этген васиятны гёрсе, шо адам динге къайтмасмы? Нечакъы айтылгъан яман адам болса да, шону юрегине тиймей къалмас, атасы, анасы айтгъанны этер къачан буса. Шо саялы васиятны язмакъ булан да артындагъы авлетлени динге чакъырмакъ да бар. Васиятны язмай артгъа салмакъ да яхшы тюгюл, къардашлар. Гьали биревлеге айтсакъ, сен васиятны яз деп айтып, о айта: «Мен гьали де оьлмеге хыялым ёкъ, гьали де яшамагъа сюемен», — деп айтып. Ёкъ, къардашлар, васиятны язмакъ булан артындагъы гюн оьле деген зат ёкъ, къардашлар. Васиятны язмакъ булан гьазирлигин гёрме тарыкъ. Ким биле, васиятны язып артындагъы гюн оьлюп къалсакъ, ону да биз билип де болмайбыз. Васиятны язмакъ булан дагъы да 70 йыл яшасакъ да, ону да билмейбиз. О Аллагьны иши, о бизин ишибиз тюгюл, къардашлар. Тек васиятны язмакъ булан гьазирлик гёрмек бар. Имам Дамирийин айта: «Мен Ибну Салагь деп айтагъан уллу алим адамны кагъызын гёрдюм, оьзю къолунда язгъан», — деп. Адам оьлюп, барзахны заманына, барзахны заманы деп айта, адам оьлюп, къыямат гюн болгъунча аралыкъ заманны айта. Шо вакътини ичинде адам сёйлемес деп айта. Ким? Васият язмагъан. Адам оьлген заманда, оьлген адамлар бирев-биревню уьстюнде, гьали биз сав адамлар бирев-биревню уьстюнде къонакълай барагъанда йимик, оьлген заманда адамны ругьлары да бирев-биревню уьстюнде къонакълай барар деп айта. Шоланы арасында бир-бир адамлар болур, сёйлеп болмай. Булар айтар: «Бу сёйлеп болмайгъан адам ким?» — деп айта. О заман бу бир де гьатта Аллагьу Таала алса, шо адамгъа Аллагьу Таала ачувланмай, дагъы кимге ачувланажакъ? Къарагъанда, шо адам да шолай адамлардан болгъан буса ярай, къардашлар. Аллагьу Таала оьзюне ачувланып, жанын алгъан адамлагъа не бек ошай деп айтып жавап айтды дей. Ибну Аббас разияллагьу ангьу айта: «Васият язмагъан адам дюньясында биябур болур ва ахыр къыямат гюн болгъан заманда жагьаннемни азабы шо адамгъа болур», — дей. Муну нечик англамагъа бола, къардашлар? Дюньяда неге биябур болма тарыкъ васият язмагъан? Адам яшап турагъан заманда биревню ишлетип гьакъын бермей, яда буса чыгъарып малын ала, яда башгъа оьзге зулмулар эте, олагъа геч деп де айтмай, ондан къайры оьлгюнче алдын васият да сама язмай. Я, о зулму этген адамлар айтмасмы, бириси болмаса бирисине: «Къара гьали, шу магъа борчлу эди, борчун бермеди, ялгъан айтып менден акъчамны алды, ишлеме ишлетип мени къыйынымны да бермеди», — деп айтып, адамлар бир-бирине сёйлеп, шу адам башы биябур бола чы, къардашлар. Шу адам, ну, англайман, сав заманында англап, тавба сама этмегендир, авзун барып, ону уьстюне сама бармагъандыр. Дагъы болмагъандан сонг кагъызгъа язып: «Ола, мен кёп уллу хата ишлер этген эдим, оьзюм англамайгъанлыгъымдан, талайсызлыгъымдан болгъандыр. Шу мен этген ишлерден гьёкюнгенмен, гьей, артымда къалгъан яшларым Агьмат, Магьаммат, Салим яда кимдир, шу мени борчларымны къайтарыгъыз, яраймы шолагъа», — деп айтмагъа, шону да этмей буса, артда къалгъанлар айтажакъ чы: «Я, амалсыз, талайсыз, къара, онда Аллагьны алдына баргъан заманда нечик жавап берер экен», — деп айтып, шулай дюньяда биябур болагъан саялы Ибну Аббас айта болгъан: «Шу адам дюньяда да биябур болур», — деген. Ахыр къыямат гюн о заманда жагьаннем азабы бола, оту бола. Неге? Онча гьакъгъа жавап бермесе не болур дагъы, къардашлар? Шо саялы васиятгъа бек тергев бермеге тарыкъ бола. Нагагь, къардашлар, бек агьамиятлы тема бугюнгю тема. Нагагь оьзю сав заманында шунда олтургъанлагъа, ким биле дагъы, бирев, ким, мисал, оьзю таныйгъан къардаш, къурдаш болуп, йыракъ адам болуп, яда буса ювукъ адам болуп, шу оьлген адамлар арасында нагагь шулай бир адам бар буса, Биз шо адамлардан Аллагь биллагь учун гечейик. Неге биз шолай адамлардан Аллагь биллагь учун гечсек, къардашлар, биз бир керен шолай адамлардан гечсек, Аллагьу Таала бизден 10 керен гечежек. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала бизге айтар: «Сен бусурман къардашынгдан Аллагь биллагь учун гечип бажардынг. Сен шолардан гечип бажаргъан, мен дагъы да артыкъ гечермен», — деп айтып, иншаллагь, Аллагьу Таала бизден де гечер. Болгъан затны къайтармагъа бирев де болмай. Шулай, шу ягъын сама къолламагъа къарайыкъ, къардашлар. Бу васият язмакъдан гележекде яшланы хайыр этмек де бар. Адам васият язагъан заманда язмагъа бола, жагьил заманда язса: «Гьей агъам, гьей къардашым, гьей къурдашым, мен нагагь жагьил заманда оьлюп къалсам, мени артымдан яшлар етим къалса, ярай буса, бир Аллагь хатири учун шу мени яшларымны гьайын этерсен, Аллагь да, Пайхаммар да айтагъан ёллагъа саларсан, ислам дини ёлуна тюзлерсен», — деп айтып, бу ягъы да бар, къардашлар, васиятны яхшы ягъын эсгерген заманда. Васиятны язагъан заманда гьакъыл-балыкъ болма герек, етишген, совершеннолетний болма герек. Гьали язабыз чы, мен гьакъылымда, эсимде, пусумда бар заманда васият язаман деп айтып язабыз. Неге? Неге шолай эсгерип? Неге тюгюл эсе, адамны гьакъыл-эси ёкъ буса, васият болмай. Шо васиятны язагъан заманда мени гьакъылым да бар, эсим де бар, шу язагъан васият герти токъташгъан, шариат айтагъан кюйде язылгъан васият деп айтып, артында къалгъан адамгъа билдирмек учун мен шу васиятны язаман, гьакъылым, эсимде, пусумда бар деп айтып, шу къайдада язмагъа гёрсете, къардашлар. Васиятны язагъан заманы 14 йыл 7 ай, гьакъыл-балыкъ болгъандан сонг васиятны язмагъа гёрсете, къардашлар. Дагъы да васиятны язагъан заманда ярлы адамлагъа, гючю ёкъ адамлагъа геле, къардашлар. Шо сагъа тиеген, сени харжлама ихтияры бар малынгны межитлеге, мадрасалагъа, башгъа затлагъа харжлагъынчагъа, артында къалгъан осал, пакъыр, гючю ёкъ яшыгъыз бар буса, башгъа затлагъа харжлагъынчагъа, шо малны артыгъызда къалагъан етим, языкъ яшайгъан адамлагъа берсегиз артыкъдыр, къардашлар. Неге деп айтып сорасагъыз, Мугьаммад алайгьиссалам айта: «Сизге яхшыдыр артыгъызда къалгъан яшланы бай къоймакъ, оланы ярлы тиленчилерден этип къойгъунча», — деп айтды. Амма васиятны язагъан адам кюю де бар буса, возможность да бар буса, яшлары да бай буса, оьзю де бай буса, оьлгюнче алдын васиятны язагъан заманда, шу бай адамгъа васиятны яшларына къойгъунчагъа, ари межитлеге кёмек этигиз, мадрасалагъа кёмек этигиз, динни ишлерин этегенлеге кёмек этигиз, ёлланы онгарагъан, сувланы онгарагъан буса, татавланы онгарагъан буса, межитлер, мадрасалар, школалар болуп, больницалар болуп, шулай яхшы затгъа харжлагъыз деп айтып, бай адамгъа шулай яхшы затгъа харжламакъ шу яхшыдыр. Айрокъда, къардашлар, илму уьйретеген, Къуранны гёнгюн уьйретеген мадрасалагъа, шулай ерлеге васият этеген заманда шулай ерлеге харжласагъыз, сизге садагъаны лап да яхшы еридир, къардашлар. Бу савуна язгъан васиятны ону алышдырмагъа да ярай. Неге, инфляция да, башгъа зат да болмагъа болагъан саялы. Гьали гелейик, къардашлар, васиятны язагъан къайдасына. Васиятны язгъынча алдын башлап яшларны ваъза-насигьатдан башласа арив болур. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагьны амрусу булан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген шариатгъа да гёре, шу мени эки де къырыйымдагъы иманлы, динли, Аллагьдан къоркъагъан шагьатланы шагьатлыгъына да гёре деп айтып, шуланы эсгерип, мен Аллагь гёрсетген заманы гелип, мен оьзюм, оьзюню ягъына, ай, Аллагьны ягъына чакъы баргъынча алдын, мен оьзюмню артымда къалгъан къардашларыма, къурдашларыма, ювукъ адамларыма васият этемен. Сиз гьар заман Аллагь этген къадаргъа рази болугъуз деп айта. Именно Аллагь этген къадаргъа рази болугъуз деп айта. Шуну бек айрыча подчеркивать этигиз, къардашлар. Бир мисал гелтирейим. Бу Къуран Мугьаммад деп айтагъан бир алим адамны оьлтюрген заманында, бу Чиркейде ону гёммеге деп айтып, бары халкъ жыйылгъан эди. Шонда Саид Афанди айтгъан эди. Къарагъанда оьлтюргенлени оьлтюрермен деп айтып, артына тюшген адамлар болгъан буса ярай, о ерин мен билмеймен. Шонда Саид адам айтды: «Къуран Мугьаммад Аллагьны ёлунда шагьит болуп оьлгенни Аллагь сюйдю. Шу Аллагь сюймек Аллагьны къадарыдыр. Аллагьны къадарына рази тюгюлмен деп айтып, айтып болар адам бармы бизин арабызда?» — деп айтды. Шо саялы васият язагъан заманда сиз гьар заман къайда болсагъыз да Аллагьны къадарына рази болугъуз деп айта. Ким не затда болуп къалмагъа бола, яшы оьлюп къалмагъа бола, гьали гёрюп турасыз дюньяда болгъан хатагъа да. Аллагьны къадары, Аллагьны къадарыны алдына ким чыгъып бола, къардашлар? Сонг экинчилей, Аллагьгъа аси болуп, уьстюгюзню, тюгюгюзню, опурагъыгъызны юлкъуп, йыртып, аси къайдада сарнап йыламагъыз деп айтып васият этигиз. Дагъы да мен сизге васият этемен, гёрегиз, дюньягъа машгъул болуп, дюньягъа алданып къалмагъыз. Гьар заман юрекде Аллагь болсун ва оьлюню де унутмагъыз. Не затны этмеге ярай, не затны этмеге ярамай, шариатгъа гёре болуп тюгюл эсе юрюмегиз. Аллагьны кёп эсгеригиз, Аллагьгъа кёп ялбарыгъыз. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа салаватны кёп салыгъыз. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны ёлунда юрюп турагъан Накъшубанд тарикъатда устазлар болуп, Шазали тарикъатда устазлар болуп, гьар заман шолар булан бирче болугъуз, устазлардан къуллукъ алыгъыз. Сизден шолагъа кёмек тарыкъ буса, сизин якъдан гьар заман шу устазлагъа, шайыхлагъа да кёмек болсун деп айтып, шуну да языгъыз. Язсагъыз, арив болур. Гьар заман Аллагьгъа гьакъ юрек булан болуп тюгюл эсе тавба этмегиз. Дагъы да бек тергев беригиз. Мухтасар йимик, Мухтасар деп айта, иман, исламны гьакъындан хабарлайгъан китап. Мухтасар йимик, иманны, исламны баян этген китапланы охуп, шону билмеге къарагъыз. Мен юрегим булан токъташып, Аллагьны алдына бараман. Аллагь бир затгъа да ошамайдыр. Аллагьгъа да ошап гьеч зат ёкъдур. Ва дагъы да мен инанаман, Аллагьу Таалагъа айтмагъа ярайгъан 20 сыфаты бар. Аллагьу Таала бир, Аллагьу Таала бар затны гёре, бар затны биле деп айтып. Ва Аллагьгъа айтмагъа ярамайгъан дагъы да 20 зат бар. Аллагьу Таала ортакъчы бар деп айтмагъа ярамай. Аллагьу Таала бар затны гёрмей деп айтмагъа ярамай. Шулагъа барына да инанаман. Аллагьны бары да сыфатлары камил, полноценный, толу сыфатлары бар Аллагьны. Аллагьны бары да сыйлы болгъан атларына инанаман. Аллагьгъа да, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан, Мугьаммад алайгьиссалам айтгъан затлагъа да инанаман. Олардан сонг гелеген асгьабалар болуп, табиинлер болуп, уллу имам Абу Гьанифа, имам Малик, имам Шафии, имам Агьмад, рагьматуллагьи таала алайгьим ажмаин, булар болуп, буланы илмуларына амал этип турагъан уллу алимлер болуп, шулардан гелген илмулагъа, шулардан гелген динге де инанаман. Артымдан къалгъан яшлар, сизге де васият этемен, шу алда гетген алимлени ёлларын къатты кюйде тутугъуз деп айта. Ва дагъы да имам Ашъари болуп, имам Матуриди болуп, Аллагьны бирлигини гьакъында хабарлайгъан илмуланы имамларына да инанаман. Эгер де мени артымдан къалгъан яшлар, сиз шу уллу имамлагъа арт берсегиз, устазлагъа, шайыхлагъа арт берсегиз, ахыр къыямат гюн болгъан заманда мен сизден тазаман, Аллагьны алдында сиз оьзюгюз жавап бережексиз. Къабурда болагъан яхшылыкъгъа да, къабурда болагъан азапгъа да инанаман. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала халкъны тиргизежек, сырат кёпюр болажакъ, мизан терезе болажакъ, Мугьаммад алайгьиссалам шафааты болажакъ, гьавз булакъ болажакъ, женнет болажакъ, жагьаннем болажакъ. Бары да шу Аллагь айтагъан, Пайхаммар айтагъан затлагъа да инанаман. Хоншу юрт агьлюлер, шу хоншу юрт, хоншуларына, юрт агьлюлерине яхшы болугъуз, яхшы туругъуз. Намазланы, оразаланы, закатланы, гьажланы къыларсыз, этерсиз. Къатынларыгъызгъа айтарсыз. Аллагь да, Пайхаммар да айтгъан кюйде, эдепли кюйде гийинсин, гьар заман башында явлугъу да болсун. Тухумну ичинде бир алим болуп, бир алим буса чыгъармай къоймагъыз деп айтып васият этигиз, къардашлар. Айрокъда шу затны подчеркнуть этмеге сюемен. Васият этеген заманда къатты кюйде айтыгъыз яшларыгъызгъа. Менден сонг сиз бир яшны сама алим этмей къоймагъыз, илму мадрасагъа салмай къоймагъыз. Мен сизге борч къайдада айтаман деп айтып, къатты кюйде шу ерни айтыгъыз, къардашлар. Ва дин учун не яхшылыкъ этип боламысагъыз да, яхшылыкъны этигиз. Ва бусурман болуп тюгюл эсе оьлмессиз деп айтып. Шулай къысгъача шулай ваъза-насигьат этгенден сонг, экинчилей биз гелебиз харжны масъаласына. Гьали айтдым чы мен сизге, 3 миллион общий имущество, бир пайы васият мал, шо васият малны 1 миллионну биз оьзюбюз арив гёрегенге гёре харжлама ихтиярыбыз бар деп. Гьали шону гьакъында гелейик. Башлап эсгереген заманда васиятда оьлюню гёммекге байлавлу затны эсгерме герек. Къабурну къазгъанына тийишли гьакъын беригиз. Оьлюню жувгъанына тийишли гьакъын беригиз. Гебинни алма тарыкъ буса, шону тийишли гьакъын беригиз деп, вакътиге гёре юрюлеген акъчаны эсгерип, шону эсгерерсиз. Сонг экинчилей, Аллагьны да, инсанны да арасында болагъан борчланы эсгеригиз. Намаз, ораза, закат, гьаж. Например, гьажгъа барып болмайгъан адам васият язсын: «Мен гьажгъа бармагъа магъа борчлу болгъан эди, гючюм де бар эди, гьажгъа барып болмадым. Магъа тиеген пайдан мени артымдан гьажгъа». Аллагьны да, инсанны да арасында гьакълар битген сонг, уьчюнчю гезик, къардашлар, биз гелебиз эки инсанны арасында гьакълар. Биревге борчлу буса, яда буса биревню малын чыгъарып алгъан буса, яда ялгъан документлерин, топурагъын чыгъарып алгъан буса, яда буса муну уьстюнде аманат этип сакъламагъа берилген малы бар буса, яда биревню малын урлагъан буса, яда адам гьали топуракълар береген заманда, планлар береген заманда нечик бола, къардашлар? Топурагъын, планын уллу этмеге сююп, ёлну ерине де гире. Шолай затлагъа энни барын да эсгерме эсгерип, артында къалгъан яшларына айтсын: «Мени шу гьакълардан къутгъарыгъыз, ярай буса», — деп айт. Эки де инсанны арасында болгъан гьакъланы эсгеребиз, къардашлар. Сонг дёртюнчю гезик гьарам ишлени гьакъында айтды. Олар мен оьлгенден сонг оьлюге деп айтып сакъал къоймагъыз. Сакъал къойма герек Аллагьны разилигин алмакъ учун, Пайхаммарны ёлунда деп айтды. Оьлюге деп айтып ният этип сакъал къоймагъыз. Мен оьлгенден сонг мени артымдан къалагъан къатын 4 айдан 10 гюнден артыкъ кирли гиймесин. Мени артымдан къалгъан къызым болуп, анам болуп, къызардашым болуп, ювукъ адамларым 3 гюнден артыкъ кирлени гиймесин деп айтды. Савбол этеген заманда 3 гюнден артыкъ тазиятны тутмасын. Шуну мен сиз тюз англагъанны сюемен. Гьали бизде нечик бола, къардашлар? Тазият бола буса, тазият ичинде не хабар бар буса, бары хабар бола, шу оьлюге пайда болгъан зат кёп аз бола. О саялы бирде-бир тазиятда олтуруп адам хырдайны гюнагьгъа гиргинчеге 3 гюн битдими? Оьлюню еслерине айтаман, халкъгъа васият, савбол этигиз. Амма халкъгъа савбол этмек булан сиз муну тюз англагъыз. Къабурлагъа юрюлюп турагъан Къуран охувну къыркъмагъыз, токътатмагъыз. Нечакъы бола буса, йыллармы боламы, суткалармы боламы, нечакъы бола буса да Къуран охувну мени уьстюмден гючюгюзге гёре охутугъуз. Уллу сыйлы гюнлер, сыйлы гечелер болгъан заманда мени артымдан уьстюме Къуран охума барыгъыз деп айтып, Къуранны охувну къыркъмагъыз, болгъанча кёп охусун, къардашлар. 20-сы, 40-ы, 52-си, йылы, 52 йылы, 10 йылы, шу затлар болмасын, къардашлар. Садагъагъа любой заманда этсе де ярай, заман салынмай. Мен оьлген заманда дагъы да яхшы болур язса, къардашлар. Мен оьлген заманда мени жувуп гёмгюнче алдын бола бусагъыз, 70 минг зикру этигиз. Гючюгюз бар буса, мени гёмгюнче алдын бир сутканы ичинде Къуран айландырып бола адамлар учун. Къуран айландырыгъыз. Мен гёмгюнче алдын етти керен Анъам деп айтагъан сураны охуп бола бусагъыз, шону охугъуз. Шу мен искъатны этип бола бусагъыз, искъат деп айтагъан зат, Къуранны арагъа салып, биз Аллагьгъа тилейбиз, шу оьлген адамны гьакълары бар эди буса, намазы, оразасы, закаты, гьаж, башгъа затлар. Шону гьюрметине Аллагь гечсин деп айта. Шу бир багьана. Сюйсе Аллагь гече, сюймесе гечмей, о Аллагьны иши. Тек биз багьана этебиз, къардашлар. Яда буса искъат этигиз, мени гёмгюнче алдын деп шуну эсгерсегиз, арив болур. Мени гёмюп битген заманда, халкъ уьйлерине къайтгъан заманда, яшларым, сизге де васият этемен, бир ярым сагьат, 40 минут къабурну уьстюнде токътап, Аллагьгъа тилегиз, мени гюнагьларымны гечсин деп айтып. Ва гьар бир шариатгъа къыйышагъан затлар бар буса, шону этигиз, къыйышмайгъан затлар бар буса, шону къоюгъуз. Ва мени къабурда парахат ятмагъа да къоюгъуз деп айтып, шу къайдада, къардашлар, къысгъача васият болажакъ. Шу васиятгъа бек тергев беригиз, къардашлар. Шугъар тергев бермек булан, иншаллагь, Аллагьны да, Пайхаммарны да разилигин къазанажакъбыз. Шу насигьатны битдиремен. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Васият бузулмагъа бола, эгер де сен васият этеген заманда гьарам затны этемсен. Шариатгъа къыйышмайгъан, шариатгъа къаршы гелеген гьарам затны васият этемсен, шо васият бузулады. Дагъы да васият бузула, сен васиятны, оьзюнг этген васиятны алышдырып, башгъа затгъа этмеге сюемсен. Мисал учун, васият этеген заман айта: «Мени шунчакъы будайым бар, мен оьлгенден сонг шо будайны биринчи уланыма беремен, яда хоншума беремен». Артындан гьёкюнюп, Ола хоншума бермеймен, биринчи уланыма бермеймен, башгъа адамгъа беремен деп айтып этген васиятын бузсанг, шолайлыкъ булан да бузула, къардашлар. Дагъы да башгъа да адаб бар, ону эсгере турсам, бираз узакъда болажакъ. Ислам гьажи. Ва? Бу тюкендеги васият кагъыз бар. Ону къоллама ярай, бир къолламай, яда башгъача ярай. Ну, о тюкенлерде васиятлар бар. Мен гёрген васият буса, нечакъы да ярай шону къолламагъа. Адам, гьали бу, мен сизге бир образец гьисапда айтып тураман, шу васият этеген къайдасын. Ислам тюкенлерде бар шу васият этеген къайдалары. Олар тарыкъ буса, менде де бар оьзю бир экземпляр, оьзюм язгъан. Бираз алышынывлар, тюрлю-тюрлю къайдада язылмагъа да бола васиятлар. Шу тюкенлерде язылгъан васиятны алып, сонг оьзюнг язма, къошма сюеген, язма сюеген затлар бар буса, дополнительный, шоланы язма да язып, эки де иманлы, динли шагьатны алып гелме, алып гелип, шол шагьатлар бар кюйде. Сонг сен этген васиятны яшавгъа чыгъаргъан васият уьстюнде алып гелме, алып гелип, шоланы шагьатлыгъындан шу ознакомить этесен, шу васият ичинде язылгъан затны, и шолагъа тапшурасан. Васиюсун, мен сагъа шу васиятны тапшураман, мен оьлгенден сонг мени васиятым яшавгъа чыгъарма деп айт. О да, мен сен этген васиятны къабул этемен, Аллагь буюрса, сенден сонг чыгъараман деп айтып, шулай, шо да къабул этежек. Ислам гьажи, васиюсун лап да ювукъ адамгъа кимге ярай язмагъа? Васиюсну тапшурагъан заманда иманлы, динли адамгъа тапшуругъуз деп айтып эсгерип геле. Сен васиятны тапшурагъан заманда бир тапшурулгъан аманатгъа хыянат этер йимик, бираз ялгъан айтар йимик, шу адам бар буса, лап да ювукъ адам бар буса да, шу ювукъ адамгъа тапшурмай, бир инамлы адамгъа тапшурсанг, арив болур. Гьали ким биле, артында васият затны этеген заманда алышдырып къоймагъа болар йимик адамлар бар буса, шолагъа тапшурмай, башгъа адамлагъа тапшурмай. Ювукъ адамлагъа да ярай тапшурмай. Нагагь о адам оьлюп къалса, васиюсуну. Шуну битирип къояйыкъ, айып. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар, гьали эки билдирив бар айтма сюемен. Гьали гетген жума тюгюл, алдындагъы жума, гечип къоюгъуз, бираз узакъ болгъан буса да. Биз шунда межитни бир топурагъы бар, бир 10 гектар ер. Шону биревге арендагъа, затгъа бермеге деп айтып, шу масъала салынгъан эди. Гьали огъар, бугъар ахтарып да къарадыкъ, шунда юртда Мамакъ деп айтагъан ер, шогъар да айтып да билдиргенмен, биринчи этажда болажакъман дей шо. Шо топуракъны, шо 10 гектар ерни, Чилангъочда шо топуракъны масъаласы салынажакъ. Шо нечик договорман берилежек, не зат болажакъ, не болажакъ. Шу жумадан сонг вакиллер, сиз къалыгъыз, шону бир мекенликге шу масъаланы чечейик, бир. Экинчиси, гьали бу телефон бар адамлар, мен айтагъан зат англажакъ. Телефонларда «Дин къардашлар» деп айтагъан группа бар, къардашлар. «Дин къардашлар» деп айтагъан группа бар. Гьалиги заман яман заман, айтмасам да, оьзюгюз де англайсыз. Яшларыбыз да къырда охума да охуй, ишлеме де ишлей, бир заграницагъа да гетген, беженец болуп, шу информацияны къайда да алып къоймагъа да ярамай, къардашлар. Айтып, мекенликге билдиригиз, бизин юртларыбыз, юртда болсун, къайда болсун, «Дин къардаш» деп айтагъан группагъа гирип, шо группадан динни алсын. Юртдагъы охугъан алимлеге де олар автоматически, конечно, олардан да алма тарыкъ. Группа телефондан илму алма сюе буса, берген соравлагъа жавап сюе буса, къардашлар, «Дин къардашлар» деп айтагъан группагъа гирип тюгюл, дагъы группагъа гирмегиз. Къалгъан группалагъа мен билмеймен оланы гьалын. Шу «Дин къардаш» деп айтагъан группа нечакъы бола буса, гьали башын тутгъан алим адамлары бар, билегенлери бар, англайгъанлары бар. Шолагъа тыгъынсагъыз, иншаллагь, артыгъыз яхшы болур. Сонг уьчюнчю айтмагъа сюеген затым, къаттыгюн «Пять сторон света», шу Ушу Санданы къырыйында межит бар. Шогъар Акъса межит деп къойгъанбыз. Шо Акъса межитде маркача намазда шонда жыйын болажакъ. Бир де гиччирек мавлет болажакъ, ваъза-насигьатлар да болажакъ. Шо межитни масъаласы шонда салынажакъ. Сизге тилевюм, айрокъда шо орамда турагъан Дагьир гьажи болсун, Насир гьажи болсун, Зайнутдин гьажи болсун, Имамутдин гьажи болсун, дагъы ким бар мен айтмагъа болагъан. Сизге тилевюм, ярай буса, тарыкъ уьюне барып айтыгъыз. Телефондан звонить айтып билдирип бола буса, билдиригиз. Къаттыгюн, воскресенье, маркача намазгъа шо авулдагъы адамлар бары да гелсин, бирев де къалмасын. Шо тилевюм, биз чечмесек шу масъаланы, дагъы адам чечмей, къардашлар. Ахырда айтмагъа сюеген затым, гетген жумада да айтгъан эдик, кёмек этип болагъанлар шу зарплатагъа, затгъа деп айтып, тюпде межитге, тюпдеги ящикге садагъа этсегиз, иншаллагь, Аллагь да рази де болажакъ сизге. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Жаназа намазы. Амин. Ширавну къызы Асиятгъа жаназа къылажакъ, Аллагь буюрса.